Pulen namsoko tripri khorang chini habanoko chini borom gunang dolai district in charge borom gunang Paritosh Debbarma no pulen namsoko sarno. Hambai belai Tripuri khorang rokno. Tini kisa sung abono saimana mo sungmani Dehli-ni je update no rugi busuk jora nin thani o tong te abono te buskang te saltamni bisingono nomination dunani bagi jora besino belaino tong ke sep ngui tongo ke abo tabu busuk jora aku gui tong je abo kwbangma tongo sung lukurok khuk hengi tongo ba bazar huzarago salai tongo BJP yakeba tipramo tha align singna abo rogle busuk jora nongni bisingtei tabusuk jora press meet klai saklai jageko Belai hambai tei nangmani kok o jagao chini kok hingkai haisi je sanai borok to kwbangma borok salai tonglayo baksa BJP bai align singnai pho baksa CPM Congress bai align singnai pho ni jatere pot kok salai tongo pia ang nongni channel ni bisingtei o kok no sanani musungo je Bubagra ni khuk khengjagya sak Bubagra ni khuk bai je saklai jagya sak tabuk sak jora kebo ni kok no huitu ta sadi tamo ngangkai Bubagra khnani bisingo no saklai riwano tamo ungkha ngya abun bagi ang siu ni bo sia ni bo ang sanani thangya je sabo bai align singnai da ngya da saisung da fight khenai abo ngangkai Bubagra decide khlainai tangi ngangkai chungno bebak no tuidulnai naikolnai kha chini habubagra Sri Pradut Kishore Manikko Bahadur Debbarma bono chung poitu sawo bobo chungno poitu sawo chung bini bagi tongo tai bobo chini bagi tongo abun bagi chini last fight chung Bubagra bai khei gadali fight khlailene abo si jotoni kok kotor engkai candidate sabno rinai ria bojaga sabno rino sabno chongya abo chintani important kokya tamo ngangkai Bubagra nangmani jagao nangmani borokno no songnai tai nangmani borokno chonggai chini jotto lukurokni kok engkai aro no tongnai lukurokni thani kok kachar mungkha obo no tongnai chung tipra mothano Bubagra ni nahar mungno se apply khlaileni o jagao ব্যক্তি স্বার্থনি bagui samung tangmano ba ব্যক্তি স্বার্থনি bagui je saitok tongnaino जों abro nahaya जों Bubagra ni imangno sinna hau belai hambai netese kok sung mung obono sarno je kwbangma lukurok salai tongo tipramo thani bukhaktibo kaisa khoroksa khete khoroksa no yasi surui tipramo thani bisingti eba nongni party ni bisingti yasi surmani yagulo candidate chanan bagi seklayo hnei bo kok ongkhoi tongo tongko sung lukurok ekaba kwbangma borok no salai tongo aborokle busuk jora kubui phiaba nin thani sing khnawi man kha Bubagra je decision khlaimani eba Bubagra je saklaiman abono kubui phiaba tongko sung lukurok yasi suri tongo tabuk tipramo tharok no tamni hingke candidate ni bukhakti kwbangma kok banglayo ni bisingo huija kok tongmo mane abole busuk jora kubui abo busuk jora kubui tei busuk jora tatal abo ang sihor sugya tambagi ngangkai ani nahar mung bai tai chini nahar mung chini tongkothong lukurokni nahar mung tai ani nahar mung ke obo haino je Bubagra ni je nahar mung no chung himlai tonglayo sianong ni khukti je khnamani candidate cheklai ang siman namu chungu ni ngangkai abono ani torof theke anglo সমর্থন khlaiya ebong public abono সমর্থন khlaigalak tangi ngangkai je jagao kwbangma abo hai khi candidate cheklai যদি tongo ngangkai abo 6 dofano hamjakmani klaiya ang bai thangbo tabuk sak jora tipramotha NGO tongfru ni simi Congress ni simi Bubagra no logi rui phaimani tipramotha NGO tongfru ni simi hagrangei chung o unko Bubagra ni bisingtui tipra dofano thamchak khlainani bagi khorang piri phaikya aboni yagulo ADC election laikya tabuk assembly election phaitongo assembly eba Bidhan Sabha election phaitongo pia ani nahar mungo o tabuk sak joratui candidate ni bagui ang khapurmui tongo obo hai yang tabu bo khapurmia kho ar o jorao candidate mankha hangkai ba maya hangkai mankha hangkai tongthongnai maya ke koi thanai abola ani thanai mungsa abo hai krei tai ang kha khlaio chini bisingo soi jodino kubui chachano dofana hamjagui tongo Bubagra na hamjagui tongo dofani thinangno muthangui nargnani musungo huni chongui tongo hangkai abo hai tongmong tongnai rok no ang kha khlaio borok soi dofano hamjagma khlaia na nei tai chini lukurok bo haino abono chini public rok bahaino chini society rok bahaino belai sisachak abo hai belai rok no ngangkai ang kha khlaio public go suina haglaki nei ke tamo ngangkai ani ke obono puitu tongo je Bubagra jesuk je sapano khapromlai tongthung ang sinangu nei ang kha khlaio Bubagra chini nangmani borok no se bo wansugui chongano nei ang kha khlaio
Kepiaba obahay laikhangjak 2018 ni salabo obahay keno BJP hapangni bukhaktei alliance eba gudalei je sarkar phlaimani yagulo tabukte sa haino hai miani salo tipramota party no BJP hapangrok delivery ngi namani yagulo tabusuk jora kuno phayako ajako bobahay kok banglai jagrok da kuno kogrok tong nongni party ni bukhaktei party ni bukhaktei to tamo hinnai ani byaktigoto ni kok sasiwane ang tangni hingakai chini party o eba chini bubagra sekango je IPF ti bodol rok compromise thangmani hai khayei chini bubagra compromise thanglak chini sanmani jodino chini sanmani no chini greater tipralen eba aboni somotullo bubagra je dofano muthangni nargi mannani chini o hano chini odhikar no sung nargi mannani moto written jodino borok riu ngangkaise bubagra kok sanai ar borok jodino written dia bukuk bai thanayo IPF ti sarkar rok haino BJP sarkar bai BJP rok bai je thokok jagei kuno written dia oi haino khuk bai sajakna bai no je thokok jagei ini IPF ti komangan bukak thang tongmahai ipramo thano komorinani bagi bubagra kuno din thanglak ani abo puitu tongo chini tipra dofarok ni chini tipra sarok ni bo puitu tongo je abahai kisa misa tukjak mani bai hinung siringke tongbi hinjak mani bai bubagra chini dofano kuno din phale riglak abo ani puitu tai bono hamjak nai job to nino puitu tongo tabuk sak jora abo hai kuno kok tuma nongkori pheko je borok bai no chung gadalei choba khlaisi nai borok chungno maukhik babe eba bukuk bai je kok rimani abno no chini bubagra eba chini botol ko siuina hanai ang abno puitu khlaiya tai chini public rok no bo abo puitu ta khlai di ni ang kok ko sarjau bubagra no paithak kok sanai Gabani bisingo nongni je o jagao 60ta ason eba 60ta ason tongmani bisingo joto de tipramotani bisingtei candidate khlainai alliance ingyanke ba alliance ingkangke nongni bisingo bobaki yapri sawi nainai buskangni chongmari 2023 chongmari 16 February chongmari batai mungo alliance nani to ang khaklaiya abo tesang byaktigoto kokno sana thangpinai nang norok channel ano byaktigoto sungmaba alliance thotok nei ang tabu bo khaklaiya ko tangni himale tini je sanmung bubagra je tini dofano tini o hano muthangai klangnani ni je sanmung sanmani abo kusugo tongnai rok borok kuno din ang tabuk sakjora borok phatke gosina ho nang bo chongya angkai choba chung o dofarok no chung choba ma khlainai bubagra no logilei abono ani puitu tai public thanio ba akok no kasaro tiar tongdi haji kokhe bubagra no logiri nani bagi tiar tongdi ti pramotha phai tongo bubagra chini logio tongo belai hambai suno kisa nini jara kahamno rimani bagai belai hambai